Инсанны гьакъында айтып. Яшлар, бизин гьар йыл оьтгерилеген конкурсубуз бу, сиз билесиз, Багьавутдин Саматовну призына гёре оьтгереген шиъру охуйгъанланы конкурсу. Багьавутдин Саматов не мурат булан оьтгере бу шиърун, яшлар? Сиз ана тилни сюйсюн деп, ана тилни аявласын, ана тилге сиз муштарлы болсун деп оьтгере. Озокъда, биз ана тилибизни биз сюймесек, ким сюе, яшлар? Биз сыйламасакъ, бизин оьзлени ким сыйлай? О саялы биз ана тилибизни сюйме герекбиз. Ана тилибиз аяма герекбиз. Ана тилибизге аминлигибизни сакъламагъа герекбиз. Гьар йыл байрамларда, ана тилни байрамында биз айтып турабыз. Ана тилде 500 минг, 600 минг не чыгъып бара сёйлейгенлер ана тилде. Къумукълар биз дейгенлер яшар. А сёйлейгенлени санаву 25 процент шолар къумукъча сёйлемейди. Биз къумукъча сёйлеп болабызмы да, яшлар, биз тилибизни сюймесек? Биз къумукъбуз деген булан болмай чы. Биз къумукъча сёйлемесек, таза къумукъча сёйлемесек. Сиз таза къумукъча сёйлемек учун, тилни сюймек учун бизин шаирлерибизни, чебер сёзню усталары, буланы шиъруларын охуп, бир якъдан тилни сюегенигизни гёрсетме герексиз. Бир дагъы якъдан сиз гёрсетме герексиз сизин неге пагьмугъуз бар. Сиз гёрсетип де турасыз, яшлар, йылдан йылгъа сизин санавугъуз артса тюгюл, кемимей. Гьар йыл ортакъчылыкъ этеген яшлар, орта гьисапдан алсакъ биз, 25 яшдан аз болмай ортакъчылыкъ этегенлер. Бу йыл алтынчы йыл, яшлар, оьтгерилеген бу конкурс. 5 йылны узагъында орта гьисапдан алсакъ, 25 яш ортакъчылыкъ этген буса да, 125-ден аз тюгюл санавугъуз сизин, яшлар. Бирлеригиз бир нече йыл бола ортакъчылыкъ этегенигиз, бирлеригиз биринчи йыл ортакъчылыкъ этегенигиз. О саялы сиз бир-биригизге къарап уьйренмеге герексиз. Нечик охума тарыкъны, нечик тилни сюйме тарыкъны, аяма тарыкъны, яшлар. Багьавутдин Саматов шо гьар ортакъчылыкъ этеген яш 25-30 бар буса да, бирин де савгъатсыз къоймагъан, тек арасында 18 яшгъа айрыча савгъатлар берген. Акъча якъдан да, берген китапларын да савгъат этген. Оланы да савгъатлангъанланы санаву да 100-ден де айлана, яшлар. Гёресиз, бу уллу иш. О саялы биз баракалла беребиз бизин ерли шаирибиз, сююмлю шаирибиз Багьавутдин Саматовгъа баракалла беребиз, яшлар. Биз умут булан гелгенбиз барыбыз да. Мунда шиъру охумагъа, уьстюнлюк алмагъа, ер алмагъа умут булан гелгенбиз, тюгюлмю, яшлар? Багьавутдин Саматовну оьзюню китабы да «Умут», «Алгъа абат». Умут булан алгъа абат алмагъа, яшлар, умутларыгъыз уьст болмагъа Аллагь насип этсин сизге. Шо «Умутлуман» деген Багьавутдин Саматовну шиърусу булан биз башлажакъбыз конкурсубузну. О да адатланып бара бизге, яшлар. Мени лап кёп сюеген шиърум. Умутлуман умутларым уьлешме, миллетимни менлигин макътамагъа. Умутлуман уллу уьнем уьлкемде ташдай таяв табулар токътамагъа. Лавулламакъ лайыкъмыдыр леззетге? Умутларым увалмасын, учмасын, миллетимни мангалайы мунгайса, аталар аркъаларын ашмасын. Наслуларым намуслугъун янчмасын. Яшлар, умутларыгъыз уллу болсун, умутларыгъыздан да уллу болсун сизин насибигиз. Умутларыгъызгъа етишмеге Аллагь насип этсин. Гьали бизге конкурсгъа етишди. Башлайгъынча биз башламай эдик. Бизин директорубуз Муъминат Абдулхаликъовна гелгинче сёз берейик. Бу бизин чара Багьавутдин Саматовну башчылыгъы булан этилеген биринчи йыл тюгюл бу. Гьар йыл такрарланып геле. Гьали мен къарап, залны ичинде шунда бир-бир яшланы уланалары барына да дагъы да сююнемен. Неге тюгюл де йылдан йыл о конкурсда ортакъчылыкъ этме сюеген яшланы санаву кёп болуп бара. О бизге айта, къумукъ тилни биз абурун этебиз, ону сыйын этебиз, ону яшавда беклешдирегенибизге барыбыз да сююнебиз. Неге тюгюл де яшлар оьзлер излеп табып, къумукъ шаирлени оьзлер ушатагъан, онгарылып, оьз башына биз де ортакъчылыкъ этме сюебиз деп, йылдан йыл оланы санаву артыкъ бола. Биз кимлербиз, яшлар, уллулар? Биз тав тюпде ерлешген бир гиччи, аз адамы да булан юртлуларбыз. Бизин бирев де танымас эди, эгер де бизин юртдан чыкъмагъан буса бир уллу Буйнакскийдеги къагьруман. Бизин дагъы да айтылгъан иш агьлюлерибиз болмагъан буса. Гьали буса биз сююнебиз бизин юртдан чыкъгъангъа яш шаир Багьавутдин Саматов. О бизин юртда тюгюл белгили, гьатта тыш республикаларда, тыш пачалыкъда. Багьавутдин Саматов, сагъа ёрайбыз. Шунда тюгюл, республикада тюгюл, тыш пачалыкълардан да оьтюп, шаирлени де уллу шаири болмагъа. Шо шаирлени ахтара туруп, бизин яшлар оьзлер ушатагъанларын, оьзлер сюегенлерин, олар бу чакъы кёп болуп ортакъчылыкъ этмес эди, эгер де къумукъ тилин сюймей буса. Шоланы сюегенине биз бек шатбыз, сююнебиз, бизин къумукъ тилибиз беклешгенине. Сагъа да яхшы ёл, шагьра ёл. Бизин атыбызны шо уллу Буйнакский йимик оьрлеге гётерип, ерге тюшмесдей этмеге. Бугюнгю бизин конкурсубуз, чарабыз ачылгъангъа гьисап этебиз. Конкурсну талапларын яшлар биле. Конкурсда ортакъчылыкъ этген бешинчи, тогъузунчу классны охувчулары. Ортакъчылыкъ этеген яшлар 35 бар. Охумагъа герек уьч шиъру. Биринчиси «Йырчы къазакъны шиърусу». «Йырчы къазакъны шиърусу» неге охуйгъанын билесиз барыгъыз да, адабиятгъа кёп кюч салгъан. Экинчиси, биз чыгъаргъанбыз ону, Багьавутдин Саматовну оьзюню талабы тюгюл эди о. Багьавутдин Саматовну оьзю оьтгерген сонг бу конкурсну, Багьавутдин Саматовну шиърусун охуйбуз деп биз гелгенбиз шу ойгъа. Уьчюнчюсю де, сизге имканлыкъ бергенбиз, яшлар, сиз сюеген шаирни шиърусун охумагъа. Уьч шиъру охумагъа герексиз. Башлайбыз бешинчи классны охувчуларындан. Жюриде мунда бизде Бабазанова, Гамидова. Мен къайтарып берейим сагъа. Гамидова Фатма Насретдиновна, филолог, психологубуз бар бизин, Динара. Да, Лабазанова Арисханум, бу да филолог. Сен охумайсанг. Директордан. Яшлар, башлайыкъ, бешинчи класслардан башлайыкъ. Бешинчи класслар. Бирче, бирче чыкъса яхшы болур. Айрыча, бир якъда, бир-бирлер созулажакъ. Бешинчилер чыкъсын, охуйгъан яш бир якъда чыкъсын. А классдан башлайбыз, давайте. Яхшы, «Йырчы къазакъны шиърусун», экинчилей охуйсуз Багьавутдин Саматовну шиърусун, уьчюнчюлей сиз сюеген. Бир-бир тартип гелсин. Да, фамилия. Тюгюл. Къазакъныкын биринчилей бары да къазакъныкын айтса яхшы тюгюл. Тюз, тюз. Чыгъасыз, айтасыз фамилиягъызны, классны биле уже. Жалалитдин Руслан. «Эренлер деген булан эр болмас», «Йырчы къазакъ». Эренлер деген булан эр болмас, оьктемлик булан эрлер тёл алмас. Эренлени уьч башгъадыр табуну, аргъумакъгъа тек этмегиз ябунун. Эренлени алдынгъысы эр гиши, экинчиси алты эркекдир бир гиши, уьчюнчюсю эркекдир осаллыкъгъа башын салгъан ер гиши. Оьктемлик булан юйюк къой тапгъан тенглилери менден тёбен ер гиши. Тенглилери сизден жанын бургъан ер, тегенек отдан бетин бургъан ер. Юрюйгенлер кёпдюр, сюйсенг гёр, гиши. Яхшылар булан эришип, яманлар булан гелишип, макътав буса, бу девюрню сюр, гиши. Гайдарбеков Касум. «Мен къазакъман, къазакъман», «Йырчы къазакъ». Мен къазакъман, къазакъман, дагъыстанлы къазакъман. Тавлар булан тюзлеге 6 ай ёл узакъман. Тенгириден гелген язывгъа темирлерден ясап къакъгъан къазыкъман. Тюлюбюз тунуп, янгырмай гюркев гетсе языкъман. Тюлюбюзде туман гюркев ёл бара, денгиздейин дерт таркъалмай тюл бара. Денгиздейин дерт таркъалмас ёллардан къысас къопгъан халкъ бара. Башыбызгъа тиймес къысас къопгъан сонг, не этеребиз, билмей къыйын гьалыбыз. Гёнгюрешип сёз де айтсакъ, гёзлеринден къан булан ал яш бара. Гёзюбюзден гюлдюр-гюлдюр яш салып, дос-къардашлар сама этсин къайгъыбыз, Гьакъдан мадат тилей туруп ялбара. Ахмакъ ер. Гюмюш йимик къолларынг, алтындай аякъларынг, эмгегим алма йимик, къардан акъ яякъларынг, яякъларынг къар йимик, яякъларынг къар йимик, эмгегинг алма йимик, авзунгдан чыкъгъан сёзюнг татывлу долма йимик, долма этер япракъдан, жан сыйлы опуракъдан, жаны сенден арывну, жаны сенден арыву ярамас топуракъдан. Гьажиева Камила, «Ниетине ким етер?». Йырчы къазакъ. Эренлер чапгъан сайын баш гесмес, эренлер ургъан сайын къан тёкмес. Эренлер бирде оздурур, бирде озар, эренлер бирде алдырыр, бирде алар. Тюлкюлейин ясси авлакъда сыналар, тюшюмлейин салгъа биленир, гёммек янгурчулагъа юкленир. Малдай тувуп бош гетер, гене намарт дюньяда ниетине ким етер? Жалаева Мирьяна. «Саргъайып бир сартанлар къайтгъанда». Йырчы къазакъ. Къубагъалы тавлар, ташлар увалып, къыйналып жыйгъан маллар тул къалып, къапулардан чыкъгъан къашгъа атлы, кёпден бётен жувгъан яхшы атлы, гёгерип бир гёк ахшамлар батгъанда, кёп берди ёртувчум. Саргъайып бир сари танглар къатгъанда, кёклерден пайын алып къайтывчум. Акаева Чамсият. Магьаммат апенди Османовгъа къагъыт. Къычырып айт, алгъа гел, токъта, алгъа гел. Къычырып айтасыз, микрофонсуз айтмайсыз. Магьаммат апенди Османовгъа къагъыт. Элден сорасанг, этелер савда, юреклери сан минг, юз тюрлю гьалда, тюкенде, базарда, бакъчада, бавда, дюньялыкъ къазана тоймайлар, апенди. Геч къайтып уьйлерине ята, ант этип сагьатны тюгюл деп сата. Беш шайы пайда учун атасын алдата, бирине тюзлюк ёкъ тергесин, апенди. Сиз кёпге къовасыз, эшитмей, гёрмей, бизин къумукъну хабарын биле, билмей. Къабур йимик дюньяда гёрелер оьлмей, умутлары уллу, къарасанг, апенди. Тилеева Альфия. «Асгъар тав, сенден бийик тав болмас». Йырчы къазакъ. Асгъар тав, сенден бийик тав болмас. Анадол, сенден уллу сув болмас. Аргъумакъ, сенден арив ат болмас. Атуллу, сенден яхшы зат болмас. Асгъар тавну бийиклиги не болсун, башындан палпан чырылап оьтген сонг? Анадолну уллулугъу не болсун, ичинде шавшап бузлар къатгъан сонг? Аргъумакъны аривлюгю не болсун, алашагъа ялын берип ёртгъан сонг? Атуллуну яхшылыгъы не болсун, ичкилерде бал аягъын къолгъа алып, айры тизден югюн ювуп, тенгсизине сен савлукъ деп айтгъан сонг. «Батыр эрге яман олжа тарыса». Качкаева Шарапат. «Батыр эрге яман олжа тарыса». Йырчы къазакъ. Лап-лап этип учгъан алай ябалакъ, учгъанда бир къайсы яргъа къонмагъан. Яякълары бедев битген аргъумакъ, яхшы эркекни къайда яяву Авзунда азав болар тиши бар. Авзунда азав тиши болмаса, къара талдан къыйгъан булан тиш болмас. Батыр эрге яман олжа тарыса, ол батыргъа ондан яман иш болмас. Салма болмас артын-алдын ойласа, салмай нетер яман тилин къоймаса. Ол эркекге эркек деп чи ким де айтмас, ол къатынны тили булан ёймаса. Гетди яшлыкъ агъылып. Бавутдин Саматов. Гёз юмуп, гёз ачгъынча гетди яшлыкъ агъылып. Орамлар айланаман яшлыгъымны сагъынып. Орамлар, тыгъырыкълар, гиремен алачыкъгъа. Атыламан, чабаман, къарамай ол балчыкъгъа. Чабып чыгъып къаламан ормангъа, юрт ягъагъа. Чомуламан, гиремен оьзенге, сув агъагъан. Чыгъаман юрт ягъагъа, къой къозугъа багъаман. Яшавну оьзенинде агъыламан, агъаман. Уллу Бойнакъ юрт, Къумукъну оьзеги. Бавутдин Саматов. Къумукъ тюзге гьайлек йырлар йырлагъан Уллу Бойнакъ дюр къумукъну гьайлеги. Къумукъ тюзню оьктемлиги, оьздени, Уллу Бойнакъ дюр къумукъну оьзеги. Уллу Бойнакъ, къумукъ тюзню тёрюсен, оьр къылыкълы уланланы ерисен. Тарихлеге оьзден аты язылгъан уллу бийни ватанысан, элисен. Бойнакъ юртда яшай асил къумукъ халкъ, гьар даим де дос болмагъа ювукъ халкъ. Къонакълагъа гьюрмет эте бойнакълар, Бойнакъ юртгъа сиз гелигиз, къонакълар. Гюнтувушда толкъунланы Каспийни, Уллу Бойнакъ ерлешген тав элинде. Уланлары, батырлары къумукъну бир де жанын аямагъан элинде. Къумукъ тили, къумукъ халкъы. Бавутдин Саматов. Къумукъ тилни тарихи бай, бай оьзю, санларына балгъам йимик гьар сёзю. Къумукъ тюзде кёп къоччакълар, батырлар, олар учун язылгъан кёп сатырлар. Йырчы къазакъ бийге оьгюз жекмеген, уллу бий душманны башын икмеген. Сизин булан оьктеммен, батырларым, къумукъ тюзге язаман сатырларым. Ачыкъ юзлю, йылы сёзлю къумукъ халкъ, гьар даим де дос болмагъа ювукъ халкъ. Къумукъ тюзде яшай къумукъ миллетим, гьар даим де къонакъгъа ачыкъ бетим. Йыравларым йырлай сагъа макъамлар, шаирлерим шиърулар яза сагъа. Къумукъ тюзюм, къумукъ халкъым, миллетим, анам йимик аявлусуз сиз магъа. Биринчи сатырларым. Гиччи яш алагъандай тартына абатларым. Мен де шолай аламан биринчи абатларым. Оьмюрюм гетип бара, минутлар, сагьатларым. Биринчи сатырларым, биринчи абатларым. Насип магъа боламы бирин-бирине тапмакъ? Гьар сатырым бир абат, гьар сатырым бир сокъмакъ. Шиъру язма олтурсам, кёп ойлаша къаламан. Намус алып оьзюме, къолгъа къалам аламан. Билсин деп азиз халкъым арада мени барым, къоркъа туруп язаман биринчи сатырларым. Жалайыр Абденов. Мактапгъа макътав. Бавутдин Саматов. Сентябрны 1-нде яй айланып гюз геле, 6-7 йыллыкъ яшлар башлап мактапгъа гире. Алдыбызда акъ кагъыт, къолубузда къаламлар. Уьйренебиз язмагъа тюрлю-тюрлю къаламлар. Гьарпланы, санавланы уьйренебиз бир-бирлеп. Байрамларда турабыз классыбызны да тюрлеп. Бизге билим бермеге чалыша муаллимлер. Охуй, уьйрене туруп, биз боларбыз алимлер. Ана тилим. Бавутдин Саматов. Азиз анамны йимик. къумукъ тилде мен язаман йырларым, шо тилде сюйгениме мен чечемен сырларым. Сюемен ана тилим, айтгъангъа алал сёзюм, ана тилим абурлап, адам болгъангъа оьзюм. Къумукъ тилим — ана тил, ана тилим — къумукъ тил. Къумукъ тилим — асил тил, юрегиме ювукъ тил. Ана тилде, анада янаша юрюй олар. Олагъа сый этмеге оьзю абурсуз болар. Нюр яшасын, Бавутдин Саматов. Къумукъ тюзню бийлигин, яшасын къумукъ халкъым, ойларымны йилигин, юрекге ювукъ халкъым. Дагъыстанда яшайлар 30 тюрлю миллети, мени къумукъ халкъымны къонакъгъа ачыкъ бети. Къонакълагъа инг башлап ачылгъан къаршын берген, къотанда къойлар союп, татывлу ашын берген. Айгъазидей уланлар намус алгъан башына, игит кюйде жан берип, болат къуйгъан къашына. Рамазан ай, язгъан Бавутдин Саматов. Сыйлы Рамазан геле, берекети уьмметни, къапуларын ачагъан бизге гёзел женнетни. Сыйлы Рамазан геле, бизге кёп рагьму алып, ораза тутмакъны биз къоймайыкъ артгъа салып. Сыйлы Рамазан геле, шапаатчы болагъан. Сыйлы Рамазан геле, жагьаннамдан сакълайгъан. Уьчюнчю болмайман. Молодец. Батырлар, Агьмат Яшаев. Кимлердендир батырлар, батырлар кимлердендир? Кимге сукъланар йимик яшайгъан эрлердендир. Батырлар юрегинде юртун яшатгъанлардан, батырлар ата юртгъа тюгюл таш атгъанлардан, сувда батмайгъанлардан, отда гюймейгенлерден, амал буса от булан оюн сюймейгенлерден. Батырлар намус якъдан начарлардан тюгюллер, намус тюшген заманда къачарлардан тюгюллер. Атланмагъа тюшгенде батырлар алда болар, акъ тюеге Берлинге етишгенлерден олар. Къумукъ юреги, Бадрутдин Магьамматов. Мен къумукъман, кёп сыналгъан къумукъман. Тавгъа таяв, тюзге гьанал къумукъман. Батылгъангъа юзюп чыкъма къумукъман. Болмас эдим къумукъ болмагъан бусам. Магъа намарт чыкъгъан оьзюянгылар. Сёзлерине къазагъымны ангы бар, тизлеримде чилле ёлну чангы бар. Болмас эдим къумукъ болмагъан бусам. Асгъар тавну бийиклигин бийлеме, Хазар бойда гемелерим кюйлеме, дюнья булан ана тилде сёйлеме. Болмас эдим къумукъ болмагъан бусам. Мен къумукъман, къысматыма базаман, герти ёлда аргъумакъдан озаман. Нарыстаны юрегидей тазаман. Болмас эдим къумукъ болмагъан бусам. Оьмюр боюм мени окълу жаялы, ялгъаным ёкъ, ёлум ташлы, къаялы. Мен оьктеммен къумукълугъум саялы. Болмас эдим къумукъ болмагъан бусам. Яш, Вагьит Атаев. Гел десем гелмей, бер десем бермей, ма десем чаба, бермесем къаба. Ашгъа бек къопа, бети де ёлакъ, ит булан ойнай, оюндан тоймай. Йыламай онча, ол бизге пача. Нече де тараш, ингишкам яраш. Бу кюйде барса, не болар бу яш? Гёресен къайда, Вагьит Атаев. Билип къайда салгъанын, излесем де ёкъ пайда. Айтыгъыз, ким алгъанын мени конфетимни? яшгъа къайтара къайнаша бек. Сизни алмай ким ала? Алмадынгмы, Алибек, алмадынгмы, Шамала? Азув тишинг авруйму? Неге шишген аягъынг? Мама, бу тас къалгъан конфет экен баягъы. Анагъа язгъан Мугьаммат Бакъыбаев. Ана юрек, ана тамур, ана жан, ана ватан, ана къардаш, ана даш. Бу сёзлени ана дашын ахтарса, бу сёзлеге ана деген сёздюр баш. Ана ватан, ана топуракъ, ана тил, ана деген уллу сёзден башлана. Ана ватан болмас эди ватандан, ана деген сёз болмаса башында. Ананы бир балам деген сёзюне сююв тамай, сююнч тамай, бал тамай. Ананы бир гёзьяшына бир гюрсю авур зат ёкъ бу дюньяда бир сама. Анасы аш этегени яшына, сюювюн де къошагъангъа ашына. Бу дюньяда анасыны ашыдай татывлу аш ёкъдур бир де яшына. Ана тилим, язгъан Патимат Адыкова. Ана тилим, берген билим, салгъан мени тюз ёлгъа. Ана тилим, къуван, ана, кёп алгъан мени къолгъа. Ана тилде лайлай айтгъан, чайкъап мени бешигим. Ана тилим, сени булан гьар гюн мени оьсювюм. Ана тилим, сен уьйретдинг. Ана тилим, сен уьйретдинг сюйме тувгъан элимни. Тенглемеге тенги ёкъдур мени ана тилимни. Камиланы къурчагъы, Жаннат Керимова. Камиланы къурчагъы, къурчагъы, оюнчагъы, яйын-яйылып тура къурчагъыны къучагъы. Ятдырса, юхлап къала, турса, гёзю ачыла. Гиймегине тийсегиз, мамочка деп къычыра. Бары жаны яшавлу, ана булан байлавлу, жаны ёкъ къурчакъгъа да ана шолай аявлу. Айчыгъыз инсанлар, язгъан Магьаммат Атабаев. Айтыгъыз, аявлу инсанлар, дюньягъа дайым ким гелген? Гьали чи яшавдан тойдум мен. Айтыгъыз, ким оьлген, ким оьлген? Яшавда яхшы да, яман да янаша яшайлар, янаша. Инсангъа яманлыкъ ярашмай, инсангъа яхшылыкъ яраша. Инсанлар, аявлу инсанлар, сююне яшагъыз, сююне. Юрекде инсанлыкъ ёкъ буса, гирмегиз инсанны уьюне. Айтыгъыз, аявлу инсанлар, багьасы нечакъы насипни? Багьасы нечакъы буса да, насипли болугъуз, насипли. Айры сизден югюм ёкъ, тек сизин сен савлукъ деп айтгъан сонг. Гьакъыллы эсин унутмас, йырчы къазакъ. Хатиригиз къалса да, халбат болсун сесигиз. Къыйынлагъа салып къыйнаса, арты булан тынчлыкъ берсин Есигиз. Сабур женнетни ачгъычы, тезлик шайтан батгъычы. Тил душманны гесигиз. Сюексиз тил, илдек сёз. Тишсиз сёйлемесин. Дос-душман артыгъыздан ерий деп кюлемесин. Кюлегенлери гёрмес, гёрмеген гьалын билмес. Гёрмеген гьалын билмес. Тенглилери ичинде не тирилмес, не оьлмес. Тенглилерин тирик оьлмес. Тенглилерин бий этмес. Не билейим, юрт муктадар халаны, поэмадан гесек, йырчы къазакъ. Гёрмечиклер алты терен къолму экен? Гючлюлеге геч деп бармакъ солму экен? Гючлюлеге геч деп биздей баргъан сонг, гюремлиге байлам салмакъ ёлму экен? Алескендер Арслан бийим, хан бийим, алысларда алмас гелсе янына, асырамай бермек душман къолуна, атавлугъа алтын инжи шолму экен? Дувансыз палан сёзге тынглама, Шавхал бийим, сагъа ошагъан олму экен? Биз гъариплер сагъа тегин тюгюл деп сёйлегенлер оьзденми экен, къулму экен? Бутларыбыз бугъав булан къантарлап, къолларыбыз шынжыр булан бегитип, гезетгени гесекми экен, къулму экен? Гёк атлар гелер гюнлюк ёлму экен? Гьисабы ёкъ биз юрюген ёлланы, башыбыздан гетген къыйын гьалланы тюз авлакъда къунгур этип гёрсетген, не билейим, юртну бар ханланы. 3-ден яш да бар бизин. Къарап. Энни огъар къарап болмай, неге тюгюл, хаталары, хаталары бар эди. Къысгъа, гел, бош турма. Кёмеге. Еттинчи класс программно-материальный кёбюсю алмайбыз дегенбиз чи. Багьавутдинни шу конкурсу Багьавутдинни сиптечилиги булан оьтгериле. Бу башлап айтды бизге гелип, шулай этме сюемен, поэзияны гюнюн этмеге сюемен, боламыса шу март айда деген эди. Четвергни ахыры геледи бизге, бираз онгайсыз геледи. О саялы биз шу апрельни башына, бир орталарына этсек, четвергден сонг деп, шолай токъташдыкъ. Алтынчы йыл бу йыл оьтгерилегени. 5 йыл оьтгерилип турагъан, йылдан йылгъа санав артса тюгюл, яшланы кемимей. Бу биз барыбыз да билебиз, не муратда оьтгерегенин Багьавутдин. Оьзю де тилни сюеген адам, тил булан ишлейген адам. Шу яшланы гележекде тилни унутмасын, сюйсюн, тилге муштарлыгъы болсун, чебер тилге деп шо муратда оьтгере. Биз гёрюп турабыз, бизин тилибиз баргъан сайын, йыл сайын нечик ана тилде сёйлейгенлер кемий. Биз къумукъбуз деп айтса да, ана тилде эки сёз янаша айтып болмайгъанлар бар. Шо муратда этеген иши уллу иш Багьавутдинни, акъча якъдан да ортакъчыларын бирин де савгъатсыз къоймагъан. Бизин директорубуз биле ону гьакъындан, биз янгыз бу конкурсда тюгюл, бу бары школада оьтгерилеген конкурсларыбыз болмас, мергешлер эте бусакъ, чаралар оьтгере бусакъ, биринде де Багьавутдин бизге, ола, болмайман, ишим бар деп гелмей къалмагъан бир керен де. Бир-бир заман чы оьзюню гьаракаты булан да оьтгеребиз школада. Бизин охувчубуз о. Ону гьакъындан не де айтып болабыз? Айта турсакъ да битмейген къайдагъы. Охуйгъанда да шулай бу гьаракатчы эди. Бу сагьатда да шуну гьаракаты булан шу бизин юртда, башгъа ерлени билмеймен, шу къумукъ тилни беклешген, токъташгъан, толумлашдырагъан. Шону булан яшлагъа да, оьзюню гьаракатына да бек разибиз. Неге тюгюл де, йылдан йыл шу мердешде ортакъчылыкъ этеген яшлар кёп бола оьзю башына. Биз оланы гючден этдирмейбиз. Оьзлер оьз башына табып, оьзлеге шиъруларда салгъан, алдына салгъан мисалгъа гёре, оьзлер кёп сююп къошула олар. Шогъар бек разибиз. Неге тюгюл де, къумукъ тилни унутмагъа ярамай. Къумукъ тилин унутгъан ата юртун унутар деген зат бар. Биринчилей, оьзюню ана тилин билмеге герек, къайсы тилин де артдан сонг билмеге къыйын тюгюл. Биз де охутгъанбыз, огъар дарс бергенбиз, биология, химия дарсларын. Айтып гетген къайдагъы гьали йимик, шо заманда да гьаракатчы эди. Гьали де бизге кёмеклеше, бизге уллу кёмек бу. Къумукъ тилни пас этмей сакъламагъа. Баракалла. Так, давай, пятый класс тамашайыкъ. Къумукълар бизге етишмеге. Биревлер алтын месталар, ерлер, биревлер алмады. Бу конкурсчу яшлар. О саялы бу гезик алмагъанлар гелеген йыл алажакъ, Аллагь буюрса. Къумукъларыгъыз уялмасын. Къумукъларыгъыз. сююмлю ерли шаирибиз Бавутдин. Ассаламу алейкум. Гюнюгюз яхшы болсун. Мени бизин гележегибиз деп айтсам, артыкъ болмай, къопдурув болмай, неге тюгюл де, гертиден де, яшлар, сиз бизин гележегибизсиз. Сиз деп айтагъан мен, муна сиз, яшлар, оьсюп гелеген. Шулай оьсюп гелеген гележегибиз эди бизин 2-3 йыл алда, муна мени янымда эретургъан бизин ёлдашыбыз, къурдашыбыз. Менден оьзю гиччи буса да, 20 айдан да къолай мени ювукъ къурдашым шу. Къурдашлыкъгъа оьмюр болмай. Мен де дюрмен 80 болагъанланы къурдашлары юртда. Шолай, шулар да дюр. Муна бир дагъы ёлдашым, къурдашыбыз геле тура бизин. Ёлдашгъа, къурдашгъа, яшлар, оьмюр болмай. Оланы оьмюр чагъы болмай дегендей. Шолай, сиз бизин гележегибизсиз. Бир дагъы керен такрарласам да айтайым. Неге тюгюл де, сизин арагъызда, яшлар, айрокъда улан яшлар айтаман мен. Сизин арагъызда болма тарыкъ бизин юртубузну алгъа багъып юрютеген уланлар болма тарыкъ. Озокъда, барыбыз да бусурманбыз, алгьамдулиллагь. Дин янындан да болма тарыкъ тюз ёлгъа салагъанлар. Гьукуматны илму янындан болма тарыкъ тюз ёлгъа салагъанлар. Гьукуматны илму янындан болма тарыкъ билимли адамлар, бизин жамиятыбызны алгъа багъып тебереген, алгъа багъып тартагъан. Шолай адамлар болмаса, бизин гьукуматыбызны, бизин юртубузну гележеги болма тарыкъ. Шо болсун учун сизин арагъызда билимли, англавлу яшлар болмакъ. Гьар йыл муна оьтгерилип тура, гёрюп турасыз. Муна гьали мен муна язгъан эдим, кагъызлар онда дагъы аз. 35 яшны арасындан бешинчи класс, 36 яшны арасындан бешинчи класслар 16 бар. Яртысы бешинчи класслар. Алтынчы класслар беш бар эди. Еттинчи класслар сегиз бар эди. Мен санайгъан кюйде, магъа берген сиз санавларны айтаман. Сегизинчи, тогъузунчу янгыз алты яш бар эди. Гёресиз, сегиз, тогъузгъа оьрге багъып чыкъгъан сайын аз бола. Аз болма тарыкъ тюгюл. Гьали масала айтайым. Бешинчи класслардан Гьайдарбеков биринчи йыл гелген. Мени эсиме геле, Гьайдарбеков тогъузунчу классгъа ерли ортакъчылыкъ этерди. Сонг Гьайдаров Гьайдар гетген йыл ортакъчылыкъ этген, бу йыл алтынчы классда этди. Гелеген йылда да еттинчи классгъа чыкъдым, мыйыкъларым да гёгерди, бийиклигим де оьсдю деп къоймассан, гелеген йылда ортакъчылыкъ этесен. Муна шу шолай ортакъчылыкъ этип тура. Гьатта 10-нчу классда да мен чакъырып, охуй эди шу шиъру. Таза артистичный сёз. Гьа, бу ерде яхшылыкъгъа бёлейим, гьали бу ери айтылынмады чы мунда. Яшлар, сиз оьрлене, оьрлене, оьрлене туруп, къысгъачакъ болгъан заманда, 11-нчи классгъа гелген заманда сиз ортакъчылыкъ этме герексиз республиканский конкурс, лап да яхшы шиъру охуйгъанланы конкурсунда бизден чыкъгъан, ана тилден охугъан къысгъа, экинчи ерни алды. Республикагъа бармаса да, республикадагъы жюрини председатели оьзю айтды: «Шу яшны неге йибермедигиз?» Ана тилни айлыгъына. Вот, шу Агъарагьим айтды: «Шу яшыбыз бар тюгюл, неге башгъа адамны йиберген эдигиз?» — деп, республикагъа. Мени эсиме гелди, шо йибергенлер ёкъ эди онда, болгъан эди буса, неге тюгюл, ери болмай къалды шо республикада. Насип болсун сизге де, яшлар, шолай чыгъып, республика оьлчевде ортакъчылыкъ этип, ерлер алмагъа. Уллу класслагъа чыкъгъан чакъы сийрек болмагъыз. Тогъузунчуда янгыз бир Паталиев бар эди, масала. Шо савлай тогъузунчуланы абурун шо эди. Гьали школаларда ёкъ да тогъузунчу классда яшлар. Бар, уланларыгъыз барды, къызларыгъыз барды, 20 нечик де барды дагъы. Да, 60 яшны арасындан бир адам, шо 60-ына да тие шо. Аллагь рази болсун оьзюне. Неге тюгюл де, тиймей шо этмесе эди шо иш. Этгени яхшы, баракалла. Ана тилин сюегенин шо гёрсетди бизге, ачыкъ этди. О къалгъанлары да сюе эди, сюемен деп айтгъан учун болмай, адам этип де гёрсетме тарыкъ. Ишни билемен деп айтса болмай, ишни гёрсетме тарыкъ. Бир дагъы керен тогъузунчу классны яшларыны атындан шо Паталиевге айрыча баракалла билдиремен. Неге тюгюл де, шо яп-янгыз буса да, Оьзю шолар барысы да саялы шо чыгъып сёйледи шолар саялы. Шогъар айрыча къарс урсагъыз да ярай, яшлар. Гьали бу бизин жюрибиз, бизин жюрибиз ойлашды. Мен къошулмадым бир затгъа да. 35, 36 яш бар сиз. Аллагь бар этсин сизин дагъы да кёп болмагъа, дагъы да 50, 60 да чыкъмагъа. Ортакъчылыкъ дегенде, шунда олтургъан сизин муаллимлеригиз, уьч-дёрт адам ойлашып оьзлер, олар яхшы таный сизин. Мен йылда эки керен, уьч керен, беш керен байрамларда гёремен. Мен учун сиз барыгъыз да бир тенгсиз. Шо 35, 36 да яш, барыгъыз да бир тенгсиз. Неге? Неге тюгюл де, ана тилин сюеген адам мен учун бары да бир тенг. Бу ерлерде берилген, огъар гёре берилген аз-маз буса да конфетлер, олар бир зат да тюгюл. Сизин тилни сюегенигиз, шо мен учун шондан уллу артыкъ, не билейим, байрам да ёкъ, байлыкъ да ёкъ деген. Сизге барыгъызгъа да ана тилни, къумукъ тилни сюегенигиз саялы баракалла билдиремен. Аллагь рази болсун. Сав болугъуз, бар болугъуз. Бирдагъы айтып тураман, мени янымдан сиз барыгъызгъа да, мен муна охугъан шиъруларда бешлер саласан, дёртлер саласан не эди? Артда шо салгъан дёртлерин де бузуп беш этдим барыгъыз. Неге? Гелип ортакъчылыкъ этген адамгъа мен болмады беш салмайын. Дёртлерин де буздум, бешлер этдим. Она гёрдю о ёлдаш. Неге? Барыгъыз да бир йимиксиз. Бирдагъы керен сизге баракалла билдиремен. Сав болугъуз.